Tunia isei diu thusim ahile, The 33 Days kiti movie thusim tahtah a kona kiladoh thusim khat ana sei u hite. Hiche thusim hi Chile gam mun khatna lei kahoma sana hola natong ho leiin achip khuma akihuhdoh dan thusim ahi. Thusim kipatna hin Chile gam desert mun lailung khatna hin khoneo khat aum in ahi. Hiche kho a cheng miho chun party abol uvin alam toh ane toh achoh lha jeng uvin ahi. Mario le Richo Alex jong thanom tah in party a chun ajao uvin, hiche party chu aloi ho khat mining retire ahi loppehna party abol u ahi. Ajing in amaho se le aloi dang ho chu bus khatna atou uvin, lei kahom sunga chun natong dingin ache kit tauvin ahi. Amaho lah a chu anatong khasa jong aum uvin, chule amasapen hiding jong aum uvin ahi. Hiche ni hi August date 5, 2010 kum ahi. Hiche ni chun safety officer khat hi head officer pa koma agache in, lei umdan hi achim lhagu hile akilomin, hijeh chun ni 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 thum tobang hi koima natong a sollut lou dingin agaseiyin ahile, head officer pa chun hiche safety officer pa thusei chu imacha agelkhoh louva, natong dinga chu mi leinoiya chun asollut in ahi. Hetthei khat chu, hiche lei kahom sunga natong ho hi kumseh le athi amang boina toh um jing ahin, chule huilutna ding ventilator ho safety imacha kisuh lou, private company khat in avetkolna mun ahin, sum tamtah apeh jiji uva, iti boi henlang danger lheh jongle sum doi jeh a chu mi natong dinga hung jing ahiuvin ahi. Hitichun Mario le aloi ho chule safety officer pa jaona in mi 33 lang hi leinoi a chun natong dingin alut tauvin ahi. Head officer pa chun tuni atam thei pena toh ding ati jeh chun alhun lhun uva hi natoh akipan ngal uvin ahi. Lei kahoma anatoh nau mun hi apolanga kona feet 1700 a thuh ahin, amaho sanga anache masa ho, amaho umna a kona chu feet 300 a thuh dia natonga um jong ana um uvin ahi. Chomkhat atoh jou uva hi anatoh nau lei kahom sung chu ling kihot banga khu hattah a ahung kihot in lei ho chu ahung chimlha pan tan ahi. Chuin safety officer amin Lichio kitipa chu truck chunga chun akaldoh in anatoh khompi aloi ho se toh polanga dingin gangtah in alhai tauvin ahile, amasang lang u chu lei chimlha chun ana huh dim kit tan ahi. Lei ahung chiplhah jing jeh chun Lichio in jong gari chu gangtah a anung tol kit in ahile, amaho umna a kona feet 300 a thuh a um natong ho jong gari a ahung lhai tou toh akitoh in, amaho se chu mun khatna chun akiphuto tauvin ahi. Hitichun chena ding pen, bol ding pen helouva aum pet tauva chu, chunglanga kona songlen tah khat ahung kitang lha in, lampi jouse chu ahuh dim soh tan ahile, amaho se chu hilai muna chun aum den tauvin ahi. Lei chimlha nasat jeh chun apolanga jong leivui khu akitung leu tan ahile, apolanga um ho chun lei kahom sunga chu ipi ham khat boina khat vang atoh tauve ti chu ahe tauvin, hiche thu, hiche thilsoh chu lei kahoma natong inkoten jong ol ol a ahin he tauvin ahi. Chuphat in lei kahom sunga natong inkote jouse chu hiche lei kahom umna muna chun ahung tauvin ahile, amun chu thi a kikolkhum ahi jeh chun security ho chun koima asunga alutsah tapouvin ahi. Khenkhat in, ka u dam hinam, ka pa dam hinam, ka nao dam hinam ati uvin, a inkote cheh chu akidoh uvin, hitichun akap toh achoh lha jeng tauvin ahi. Hiche lai muna thilsoh chu news channel jat chom chom a ahin phongdoh uvin ahile, Chile President pa kom jong alhung tan ahi. Chuin pasal khat, amin Lawrence kiti mining minister pa chu president pa koma achen, hiche lai muna mi 33 tangden ho khu lahdohna ding ngaito apha hilou ham, atin ahile, president pa chun, ipi dinga eiho kisuboi ding ham, company hon kilahdoh nauvinte, ati tan ahi. Lawrence in jong, hiche leikohoma tangden ho lahdohna ding iboipi uva ahile, nang jong namin phat ding, mipi doisahna chan ding, nung le ma jongle navangphatna ding hiding ahi, atin ahile, president pa jong akigelin ahile, Lawrence thusei chu dih asah jeh chun, hiche lai mun thil umdan ho vetoh le kholchil dingin Lawrence mama chu asol kit tan ahi. Chuin Lawrence jong hilai mun chu agalhung tan ahile, asung alut masangin mipi ho chun ana ting uvin, Lawrence chu a inkoteu asunga um ho chu dam le bitna hin puidoh dingin kitepna aneisah uvin ahile, Lawrence in jong, kabol thei chan kabol ding ahi, atin ahile, mipi ho chun Lawrence chu asunga alutsah bep uvin ahi. Chuin Lawrence in jong head officer pa chu akimupi in, athil umdan ho chu adongin ahile, head officer pa chun, koima asunga ahing nalai dingin katahsan poi. Ahing aum tah a jongle, neh ding akipoh u hi ni thum a ding bou ahin, ni thum sunga amaho huhdohna ding natoh la kibol jou pontin, gilkel a thi thotho uvinte, atipeh tan ahi. Lawrence in jong head officer pa thusei chu mipi ho koma aseiyin ahile, Mario kiti numeinu chu fencing a kona ahung chomdoh in, Lawrence mai chu abehpeh in, akeng a chun abohkhup in akap den tan ahile, Lawrence in mipi ho chu avet jou lou phat in, President pa phone abol in, gangtah a huhdohna ding natoh kipan dingin permission athum tan ahile, President pan jong phalna ahin pe tan ahi. Chuin mipi ho chu inlanga kinungle dingin asei uvin ahile, mipi ho chun, hilai muna tangden ka inkote mel kamu tokah uva koimacha hilai muna hi kapot lou diu ahi, ati phat uvin, hilai muna chu ga umna maimai dingin asa uvin, neh ding chah ding ho, hospital ho chule achate ho themjilna lekha hil ding temporary in abolpeh tauvin ahi. President pan jong Lawrence kithopi dingin mining expert engineering khat ahin solpeh in, asunga um ho huhdohna ding natoh chu akipan ngal tauvin ahi. Langkhat na leinoiya tangden natong ho chu ni ni lang hi an ne louvin aum uvin ahile, agilkel u toh akimoh nah jeng tauvin ahile, Mario chun, ipi dinga nakinah u ham, ikinah uva hi thil phachom ding imacha aumpoi. Hiche sangin neh ding neocha cha inei u hi, eihuhdoh ding ahung kah uva ikihinso theina dinguva neocha cha a ineh diu ahi, atin ahile, Licio kiti safety officer pa chun, kum 10 lang hilai a hin na akitong tan, tuchan geiya ventilator jeng jong hoitah a eisempeh lou chun, eiho ngaikhoh tah a eihin huhdoh diu chu tahsan umlou tah ahi, atin ahile, Mario in jong, lungneo hih uvin, amahon hin gong hih jongleu i inkoteuvin ahin gon thotho diu ahi, koima lungneo hih in, hilai muna hi damtah a ipot thotho diu ahi, ati tan ahi. Chuin amahon jong neh ding anei ho chu themcha cha a akihom uvin, kihinso theina ding maimai a ane pan tauvin ahi. Hitichun amaho huhdohna ding natoh jong achal jingin, chule asunga um atangden hon torchlight akichoi u battery chu abeigam tan ahile, gari battery chu aladoh uvin, light akivah uvin, sat le gilkel thoh in hahsatah in aum uvin ahi. Asunga um ho huhdohna ding ni phabep lang lei avu jou uva hi engineering pa chun Lawrence koma ache in, hiche khel hi kivu be thei taponte, ajeh chu asunga hi song atah atah khat aumin, hiche chu kivutlet jou ponte ati tan ahi. Lawrence in jong vu theichan vut dingin aseiyin ahile, amaho jong leivu chu akipan kit tauvin ahi. Song avu khah phat uva hi asung langa um natong ho chun machine leivu gin chu ajah phat uvin akipah lheh jeng tauvin, akichom uvin hitichun thanom tah a ahung vi hom kal u chu angah lel lheh tauvin ahi. Aleivu nau machine chu aset set jeng phat in engineering pa chun Lawrence koma asei kit in, song hi atah val in machine sese jeng ahi, kivu be thei taponte ati tan ahi. Aban akivu be thei lou phat in machine chu anung kaidoh kit tauvin ahile, asunga um ho chun machine kinung kaidoh kit chu alungneopi uvin akinep nau chu amang hel tan ahi. Amahon jong aneh ding u lah ahung lhasam deu deu tan ahile, gilkel a hilai muna hi kathi tei ding ahitai ti lunggel nei puma kinepna neokhat cha jong neilouva hitichun alupna mun uva chu thi ding ngah a akijam tauvin ahi. Lawrence in jong mipi ho chu aven ahile, a inkoteu hung kile ding athi ham ahing ham jong helou, munom le henom a ahung kile diu ngah a, hi nupi ho aneh tui don ji jong helouva mitlhi long puma um ho chu aven ahile, ave jou tapon. Ama jong engineering pa koma chu ache in, a last na dingin mun chom langkhat na hi try kit u hite ati tan ahi. Ajingin amahon jong aning lang achom lang deu khat na kona chu avut pan kit tauvin ahi. Hiche anatoh u chu news a live a kive jing alhadoh jing u ahi jeh chun mun chom chom a company chom chom ahilou ahile mi hausa ho, mi chom chom hon jong amaho kithopina ding angaichat thil ho chu supply ahin bol jing uvin ahi. Hitichun lei chu avut jing uvin, langkhat na asunga um natong ho chu neh ding aneilou phat uva gilkel a ham jong ham jou talouva, thi ding ngah a hita chu alupnauva kinepna neilouva kijam chu ahitauvin ahi. Chomkhat jouvin Mario athala lum, Mario maiya chu tui hi drop drop ma khu ahung chu lhan ahile, Mario in jong amit agah hah in chunglang chu agah vet le, lei kivuna machine hung kipei ding ding chu amutan, aman jong kangtah a kithoudoh in akikouvin hiche machine chu akoh in ahile, aloi hon jong ahin veuvin amu gam phat uvin akipah lheh uvin akichom uvin, hiche thi ahung kipei chu pasal khat in thi a chu hita chu aum u ahetna ding uva hi akhen ging uvin ahile, polanga hi Lawrence in thil gin tobang ajah jeh chun agah ngai jin ahile, min thi akhet gin hi ajah phat in aman jong adam ahing aum teinauve ti ahet phat in, hitichun akipah behseh in atouna mun u chun amitlhi along leuvin ahi. Asunga um hon jong amaho dam le bitna ka um uve ti kihetna dingin lekha ajih uvin, hiche lei kivuna thi kipei toh chun akan beh uvin apolanga hin asoldoh uvin ahi. Hiche lekha kijih ho chu amu phat uvin, Lawrence le engineering ho chule company dangdang alen hung ho chun lekha chu aveuvin ahile, asunga hi koima athi amang umlouva dam le bitna abon uva hi aumnauve ti ahet phat uvin, mipi ho chu lekha hung kithot ho chu avetsah uvin, na inkoteu dam le bitna aum uve. Hijeh chun gangthei lampena lahdoh ding hi tohgon ahije tin aphongdoh uvin ahile, mipi ho chu akipah thei lheh uvin, hitichun kipahna mitlhin achup gam tan ahi. Hiche news chu mun chom choma an lunggimpi hon jong ajah phat uvin akipahpi thei lheh uvin, panpi thei chana panpi a amaho lahdoh teina dinga chu organization hihen company hijongle apan theina cheh uva hi ahung pang gam tauvin ahi. Hitichun asunga um ho neh le chah ding, avan ngaichat ho, mobile phone hihen ipi hijongle angaichat ho jouseu chu athot lut tho uvin, amaho puidoh kah a lungmonga aum theina dingu le akihinso theina dinguva chu thil thot lut thei thei chu athot lut uvin, Lawrence le a team ho jong hiche asunga um ho toh chun video call a jong akihou thei tauvin ahi. Phat ache jingin ahile, NASA ten ahin thot u capsule kiti, leikohom ahilouva ahile, mun chom mun noi, thing noi song noi a um ho lahdoh theina ding case khat capsule kiti athot u jong chu ahung lhung tan ahi. Chuphat in Lawrence le a team ho chun hiche capsule chu mangcha in leinoi a chu asol lut uvin natong ho chu khat khat in apuidoh pan tauvin ahi. Hiche leinoi a natong ho chun leinoi leikohom chu ave uvin mitlhi long pumin aum uvin ahi. Ajeh chu dam le bitna hitobanga mi hung pot thei chu um behseh lou ahi jeh chun, amaho se dam le bitna ahung pot thei u chu kipana mitlhin achumin Pathen athangvah uvin ahi. Thusim akichai tai.